ပရိသတ်များမင်္ဂလာပါရှင်အခုပရိသတ်တွေကို The Movement အစီအစဉ်မှာတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ Crystal Tomato brand အကြောင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီ Crystal Tomato ကတော့ USA made ဖြစ်ပြီးတော့ဒါအသားရည်လှပမှုအတွက်တဘာဝဖြည့်ဆက်စာတစ်မျိုးလေးဖြစ်ပါတယ်ရှင် Crystal Tomato ကတော့အဓိကအားဖြင့်ဆိုရင်ဒါနေရောင်ခြည်ကြောင့်ဖြစ်တတ်တဲ့တင်းတိတ်အမဲဆက်နဲ့အမဲချောက်တွေကိုအဓိကပျောက်ကင်းစေရလဲဖြစ်ပါတယ်သူရဲ့အဓိကထူးခြားချက်ကိုပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ပါဝင်ပစ္စည်းကခရမ်းချည်ဒီမျိုးစိတ်တစ်မျိုးအသုံးပြုထားပြီးတော့ဒီမျိုးစိတ်ကလည်း Israel နိုင်ငံမှာလာပေါက်ရောက်တဲ့မျိုးစိတ်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့အသားရည်ဖြူစင်ဝန်းပေါက်မှုအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်အထီးရောက်ဆုံးအစမ်းသက်တည်ရှိရလို့လည်းသိရပါတယ်ရှင်။အခုဆိုရင်တော့ Crystal Tomato product တွေကို Golden Singer Healthcare Company Limited ကနေပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာတရားဝင်ဖြန့်ချိနေပြီလည်းဖြစ်ပါတယ်။သူတို့အနေနဲ့ကလည်း Management of Facial Pigmentation ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်နဲ့စင်ကာပူနိုင်ငံကအသားရည်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ Professor တွေကိုပင်ဖိတ်ပြီးတော့ဟောပြောပွဲကိုလည်းပြုလုပ်ပေးခဲ့ပါတယ်ရှင်။ဒါကြောင့်မလို့ပရိသတ်တွေအနေနဲ့ကလည်းအသားရည်မှာဖြစ်ပေါ်တတ်တဲ့အမဲဆက်တွေဟာဘာကြောင့်ဖြစ်ရရဲဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းတွေနဲ့အတူ Crystal Tomato product အကြောင်းကိုလည်းပုံမှုပြီးတော့သိရှိစေဖို့အတွက်သူတို့ရဲ့ဖြေကြားချက်တွေနဲ့အတူပရိသတ်တွေကိုတင်ဆက်ပေးလိုက်ပါတယ်ရှင်။ Hello, nice to meet you. It's my pleasure to meet you. Yeah, firstly, I would like to hear your names and responsibility, please. I'm Stephen. I'm a consultant dermatologist from Singapore. Yes, as you're working thesis on the pigmentary disorder, I would like to hear all kinds of pigmentary disorder can be solved in some way. Generally, the answer is yes, although some pigmentary disorders tend to be harder to treat than others. But most important of all is to make sure that it is not associated with other diseases like internal cancers, because some facial pigmentation is associated with cancer. So it's important to get the diagnosis right. See a doctor, make sure that you get the diagnosis right first before you treat. So normally people think like when the melanin amount in a body is lesser than lesser, it can be some problems about skin cancer or something else. So would you like to give an opinion by yourself? Actually, that is not true. Amount of melanin on the skin does protect us from skin cancer. I would like to hear. So while treating pigmentary disorder, the medicine gave often by the physicians play in a body why is relief and recover the pigmentary disorder. See. Most of the creams and the drugs that we give for pigmentary disorders is to stop the melanocyte, the skin color cells, from producing its pigment. So once you can stop it, then the abnormal colors will come down and you get better. Yes, okay. What would you like to say to the clients for suffering the pigmentary disorder? What are the facts they would like to use? I think the most important, as per what I've said just now, is to get the diagnosis right and not to think of it as a cosmetic problem. So see a doctor, make sure it's not those that is associated with other diseases. Second thing is important to make sure you use your sunblock regularly, and it's not just once a day, it's at least 2 to 3 times a day. That will make your pigmentation easier to control. Yes. In treatments, there's a two-way oral treatments and injection. Can you compare the safety and effectiveness in both ways? I think the safest way is to use creams and not oral or injection. If the creams doesn't work, then usually we would try oral rather than injection, because sometimes injection does cause problems or infections if it's not clean and things like that. But after I've said all this, I would say the safest way to treat is still topical cream. Yeah, top cream is the best. Yes, correct. Yeah, so thank you for answering. Thank you very much. Yes, thank you. Appreciate it. Thank you.
nice to meet you. Hi, nice to meet you. Yeah, firstly, please introduce your names and responsibility, please. Okay, I'm Dr. Chow Yuan Ho. I'm the medical director of the Clifford Clinic in Singapore. Yes. And the Clifford Clinic is one of the top clinics in Singapore for medical aesthetics and skincare. Yes. So as you're working at a beauty clinic, and I would like to hear your experience on this crystal tomato products. Oh yes, we have been using crystal tomato for nearly 3 to 4 years now. And we have been using mainly on most of our patients. The experience is very good. The patients are very happy with this product, and they love it. They come and buy lots and lots of this. Yes. So what kind of reason can be your choice for using this product? Okay, the main complaint that our patients have when they come to see us for crystal tomato is pigmentation and to increase the fairness of their skin. Because Singapore, our ladies love to be very white and very fair and beautiful. Yes. So when they take crystal tomato, after about 1 to 2 months, they will find that the skin becomes fairer, whiter, and the quality of the skin improves. So it's smoother, has a very nice natural radiance to the skin. Yes. Usually, what kind of people can have facial pigmentation? Okay, actually, the patients who have pigmentation, they come all the way from when they are very young, maybe about 18, 19 years old, and all the way until they are 60, 70 years old. So we see really a wide range of patients. The most common age group is about 30 to about 50s. And these are the patients where they have severe pigmentation. The reason why is because maybe 10, 20 years ago, it was not fashionable in Singapore to wear sunblock. Yeah. So we have a lot of sun in Singapore, very bright. And there's a lot of sun damage, and because of the many years of exposure to the sun, they end up having facial pigmentation. Is there any experience by yourself with the crystal tomato product? Oh yes. So my experience with crystal tomato is that these patients, when they start taking the product, so first they start with the pill. When they take the pill, within about 1 or 2 months, they see their pigmentation is lighter. And recently, in the last maybe half a year or so, there has been a new product by Crystal Tomato called Crystal Clear Cream. Yeah. And so this is the product that's being launched today. The Crystal Clear Cream has been tested by our National Skin Center to be very good for pigmented lesions, pigmented problems. Yeah. So when our patients use this product together with the Crystal Clear Cream, you'll see really a very fast improvement of the pigmentation. Yeah, and personally, I've used the Crystal Tomato supplement. I've been taking it for quite a while now. So I noticed that my skin is fairer. I don't have to apply too much of the products to take care of the skin. It's called natural beauty. It's a natural beauty, yes. Yeah. So, what would you like to say and recommend to your customer while using crystal tomato product? What kind of effects they have to notice? Okay. Well, for my patients, usually I will tell them that the final result or the best result is not always after 1 month. They need to take for 2 months, 3 months, and the skin keeps on getting better and better. So as some patients, even after 6 months, they get even better results. So most of my patients, by 1 month, they start to see a little bit of improvement, and they're very, very happy already. Yeah, so I would also recommend that they wear a sunblock. So the sunblock to prevent extra damage from the sun. And if you're out in the sun, carry an umbrella. Make sure that take good care of the skin. Yes. So thank you for sharing information with us. Okay, yeah, thank you very much. Thank you.
မမင်္ဂလာပါရှင် မင်္ဂလာပါရှင် ဟုတ်ကဲ့ပါပထမဆုံးအမရဲ့အမည်နဲ့ပေါ့နော်တာဝန်ယူထားတဲ့အပိုင်းလေးရှင်းပြပေးပါအောင်ရှင် ဟုတ်ကဲ့ကျွန်မနာမည်လွယ်လွယ်ဟိုပါတောင်ကြီးကုတ်စလဲခရစ်စတယ်တိုမာတိုရဲ့တောင်ကြီးကုတ်စလဲအနေနဲ့တာဝန်ယူထားပါတယ်ရှင် ဟုတ်ကဲ့ပါအခုလိုမျိုးဒီ crystal tomato ကရန်ကုန်ရောက်လာဆိုလည်းသိမကြသေးဘူးပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးကိုယ်စလဲယူရတဲ့အကြောင်းရင်းလေးရှိရင်လည်းပြပြပေးပါအောင်ရှင် ဟုတ်ကဲ့အမေကိုယ်တိုင်လည်းတောင်ကြီးမှာဝယ်တောက်ပါတယ်သူကတောင်ကြီးကိုခါကျတော့ကားလေးနဲ့ပို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တိတ်ပြီးတော့မှအစပပြူဆောင်းရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့လည်းတောင်ကြီးဝယ်သုံးမဲ့ customer ရှိရင်ဓာတ်ရိုက်လာပြီးမှဆွေးနွေးနိုင်တယ်ပြီးတော့မှလာပြီးမှဝယ်ယူနိုင်ဖို့အတွက်ကြောင့်မလို့ယူဖြစ်တာဖြစ်ပါတယ်ရှင် ဟုတ်ကဲ့ပါဒါဆိုရင်အမအနေနဲ့ပေါ့နော်ကိုယ်တိုင်လည်းအတွေ့အကြုံရှိရဲဆိုတော့ဒီ crystal tomato product တွေရဲ့ဒါအသုံးပြုရတဲ့အထီးတွေ့ခန်းစားချက်လေးပေါ့အဲ့ဒါလေးလည်းပြပြပေးပါ ဟုတ်ကဲ့အရင်ကောင်းနေရှင်သူကခန်းချင်းဒီကနေပဲအဓိကထုတ်လုပ်ထားတယ်လေအဲ့လိုဆိုဘီထွက်ဆိုသူ side effect ဘာတစ်ခုမှမရှိပါဘူးအရင် safe ဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ effect ကလည်းအရင်ထိအောင်မှုရှိပါတယ်ရှင် ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်အခုလိုမျိုးဒါကိုယ်စလဲယူပြီးတော့ရောင်းချတဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒီ crystal tomato product တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးဝန်ဆောင်မှုတွေများရှိနေသေးလဲဟုတ်ဝန်ဆောင်မှုအနေနဲ့တော့တောင်ကြီးမြို့ပေါ်ကပိုင်းဆိုရင်တော့လာရောက်ဝယ်ယူနိုင်တယ်အကယ်၍သူတို့ဖုန်းဆက်မှာမယ်ဆိုရင်တော့သူတို့အင်တာနက်ရောက်ပို့ဖို့အစီအစဉ်ရှိရရှင်ညောင်ရှူတို့ဘာလို့အမျိုးတခြားမြို့နယ်တွေကမှာတယ်ဆိုရင်လည်းကျမတို့ပို့ဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ်ရှင် ဟုတ်ကဲ့ပါဒီ crystal tomato product တွေကိုပေါ့နော်မအနေနဲ့ဒီသူ့ရဲ့ product လေးပေါ့သူ့ရဲ့အကြောင်းလေးလည်းရှင်းပြပေးပါအောင်အခု product က2မျိုးရှိရရှင် crystal tomato ကမျိုးဖြည့်ဆွတ်စာတောက်စီအနေနဲ့ပေါ့နော် crystal clear ခါကျတော့မျက်နှာမှာဖြစ်တဲ့အဲ့ဒီအမဲဆက်တို့ဝက်ချန်တိတ်တို့အတွက်ပြန်ပြီးမှပျောက်စီတဲ့ဟိုစာ link စီတစ်မျိုး cream ပေါ့နော်အဲ့ clarity cream နှစ်ခုပါရှင်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ပါဒီလိုမျိုးဒါမျက်နှာမှာ share တိတ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ထွက်ကြစီရအများကြီးပဲပေါ့နော်ဒီထဲမှာအမကလည်း crystal tomato ကိုယ်တိုင်သုံးဖို့ရဆိုသူ့ရဲ့ထူးခြားချက်ကဘယ်လိုရှိလဲသူ့ရဲ့ထူးခြားချက်ကလားသူကတဘာဝနေပြုလုပ်ထားတာရယ်ပြီးတော့မှအရန်ရှားပါတဲ့ခရမ်းချင်းမျိုးစီကနေပြုလုပ်ထားတာပေါ့နော် crystal tomato ကအဲ့ဒီကြောင့်မလို့သူ့ရဲ့ဥစ္စာအကြီးက side effect ကင်းနဲ့ဟို UV ကိုလည်း protection ဖြစ်တယ်ပြီးခါကျတော့အသားရည်အတွက်လည်းအရန်ကောင်းနေပေါ့နော် anti aging ဟာလည်းပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အရန်ကောင်းတဲ့ဥစ္စာတက်တာပါကျွန်တော်ဟုတ်ကဲ့ပါအခုလိုမျိုးပြပြပေးတဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်မလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်